Дойла шу, вежарий, йижарий. Тахана вайна 18-гӀа январь 2026-гӀа шо ду. Вайна 18 сахьт даьлла Германера хенца. Джохар-гӀалара хенца вайна 20 сахьт даьлла. Стрим сегодня я планировал записать на русском языке, но вспомнил, что сегодня воскресенье, и надо провести его на чеченском. Поэтому я сегодня стрим, хоть и не указал название, проведу на чеченском. Тема интересная, тема и для чеченцев она в первую очередь интересна, и поэтому я думаю, чтобы более понятно было для чеченцев, и чтобы почаще проводить на чеченском языке, сегодня на чеченском. Всем тем напоминаю, Нохчийчохь веги фашистский русня волчаьрга. Цара комментарий ма язде, шаьш мичахь ду, муьлш ду, хоуьйтур долуш хӀума ма де. Дальше шу безопасность и самое главное ю шуна. Кхидерг всё остальное тӀаьхьа ду шуна. Таханлера сайн стриманца гӀаьскхи маттахь аьлча, гӀаьскхи маттахь аьлча, цхьа мелла, цхьа сил ма хета суна сайн дац. Со камера мула ютиш. Таханлера сайн стриман цӀе: «Шок. Дрон и авария. Спецоперация Патрушева и ГУР Украины против Путина и Кадыровых?» Вопросительный знак. Об этом и многом другом поговорим мы сегодня на чеченском языке, друзья. Вот у меня просто не поместилось, и я вспомнил только потом, что у нас сегодня воскресенье, и я планировал проводить на чеченском. Итак, вайн ма хаъара, асица цхьа жиммала сай йол мыслеш йовзуьйту шуна. Вайн ма хаъара, дуьа, маца ду иза? 18-чу, 6-чу сомар дийнахь гӀалахь машен кортеж хьайохуш йолуша Кадыровн кӀант Адам бохуш верг. Цхьацволчара и за рулём вара боху, вукхара вацара боху. Авари йина, лазбина, нах лазбина. Цхьацволчара дуьхьал машен кхоьссина, цунах тоьхна лазийна боху, хьерабевлла санна цара хехха а хоьхку, дукхаза авареш йина цара. Дукхаза и хӀума хилла ду церан, даже нах байъина меттигаш а бу цара тӀе машенаш йиттина. Но иштта и лелий хууша, ФСБ-но, суна хьахетарехь, хьагарехь, иштта хӀуманна тӀехь совпаденеш хуьлу, хила ма йиш ю, яц аьлла йиш яц совпаденеш, но со ца теша совпадение ю аьлла. ХӀунда аьлча цул хьалха Адам Кадыровна уже покушение я хьовсана. Хьовсана. 16-чу января, 26-чу шарахь, гӀалахь, Джохар-гӀалахь, хьалха Грозный олуш йолчу гӀалахь, хаьхкина волуш волу иза шен охраница хьавогӀуш волу авари йина. Цхьацволчара машенах тоьхна боху, вукхара отбойникех кхетта боху, и оградительный, и некъ, машен некъа тӀера охьа ца йожийта, ара ца ялийта еш йолу отбойник ю, цунах тоьхна боху. Ну, короче говоря, чӀогӀа авари хилла, лазийна. Цуьнца хилла волу шиъ, ну, кхара хьадийцарехь, интернет чохь суна карийнарг ду иза, Бислан Каимов, Шамиль, Апти Ирасханов. Ирасханов боху, министр внутренних дел ву бохуш. Цхьа нах бойуш, цхьа убийца ву. Цуьнан ши кӀант хила мегаш ву шиъ, цуьнан гергарчарех бала. Короче говоря, уьш лазбина боху. Уьш лазбина боху. ТӀаккха Кадыровн кӀант, и Адам бохуш верг лазбина бохуш дуьйцу. Цхьацволчара чӀогӀа ца лазийна боху, цхьацволчара чӀогӀа лазбина боху. Цунах вайна пока дерг ца хаьа, спекулировать деш дукха чуьйечу информаци ю цигахь, но суна цхьа хӀума хаьа, цара и лачкъадар, и къайладахийтар, иза цара сразу цунах мераш ю принимать яр билгал хета суна. Мила вийна, хӀун лазийна, хӀун хилла, хӀун ца хилла ца хаийта, гучубаха. ТӀаккха шуна ма-гарра, информационный фон забитый ю-кх. Адам Кадыров, Адам Кадыров, Адам Кадыров, Адам Кадыров. Ой, муьлш бу аса дӀабуьйцучунна шадерг. Ну, короче, ша Кавказ Реалии, шаьлла КГБшник ю, короче. Аша кхин йийца а ца юьйш шуна, хьан мел гуш йолу, шаьлла, хӀу чохь мел къамелаш еш йолу, и кхин русский, Кавказ Реалии, Важные истории, Новая газета, Медуза, Москва Таймс, НИСО, ша йолу КГБшник шу шуна уьш. Ша берш а нохчий мостагӀий бу шуна, и дуьйцуш берш. И таьӀна дуьйцуш бу. И таьӀна кхайкхадеш ду цара иза. ТӀаккха украинчо бу. Ша, короче, цунна ца, и Адам Кадыров воцу Украинехь кхин мостагӀа хилла а ца хилла цу гӀаскхаша, цу украинчаша дац. Бакъдерг аьлча, суна хӀинца нохчийн маттахь дуьйцуш хилча, гӀаскхаша кхин украинчаша кхин сайн лачкъийна а дац. Суна чӀогӀа ледар нах хета Украинехь долу Ӏедала, чӀогӀа-чӀогӀа проституткаш хета-кх суна дац, цхьацца долу цигахь долу Ӏедал. Церан цигахь долу Украинехь долу Ӏедал дуй, самый настоящий кхахьпанаш дуй, уьш хета-кх суна. ХӀунда хета, вай нохчийца чӀогӀа гамо ю-кх церан, шаьш дойуш болу гӀаскхашца яц церан оццул гамо, вайца ю-кх церан и гамо. Суна-м ца хаьа, шайн цхьа кхахьпалла, шайн цхьа боьхалла юй, вай цӀа тӀом бина а бу цхьацца берш дац, бакъдерг дийцича, вай нохчий бу, нохчий байина-м, цундела кхин украинчун хӀума ала-м кхин меттиг ца битинийра вайн цхьацца болу нохчаша. Но хӀорш гӀаскхашца болу Закаевий, и санна болу нах хьала а ийбеш, Ӏедал хийца хеташ бу. Суна муха гой цигахь дерг, Путиний, Патрушевий ши клан ю. Бекъабелла уьш. Путина кху дуьнен чохь уже дика вац бохуш, массара а уже преступник ву, массо а агӀо бохуш дӀакхайкхина ву. ТӀаккха Путинина Ӏедал дӀахеца ца лаьа, и дӀахецча шена хиндерг хаьа. ТӀаккха Путин воцург цунна тӀехьа лаьтташ боккха ницкъ бу. Золотов ву, Росгварди ю, мел ю там, 400 тысяч ву боху Росгварди, ца хаьа суна биргал. Дуккха ФСБ ю, дуккха ахча ду Путина тӀехьа лаьтташ. Иза Патрушевна тӀехьа лаьтташ ду. Путина начальник хилла ву Патрушев Санкт-Петербургехь, Путинца болх беш хенахь. Я Ленинград хилла кхин цу хенахь. Ленинградехь болх беш, цуьнан непосредственно КГБ начальник хилла ву цуьнан отделехь, цуьнан начальник хилла ву. ТӀаккха вовшен дика вевзаш а ву, дуккха цхьаьна нах байина, дуккха преступление, ши боьха хӀума ю-кх доцца аьлча дуй. Цхьа терра ши боьха хӀума. Патрушев даже боьха а вуй теша аьлла, иштта боьха хӀума ю. Патрушев мила ву? Патрушев вай шайн гӀаскхийн цӀенош лелхийтина, вай лелхийтина аьлла. Степашиний, Патрушевий, и шайолу боьха хӀума, цара хӀун дина? Дагестанехь шариатский юрташ хьайоьллий, бусалба дин хӀара дуй, важа дуй бохуш, и хабарш йийцина. ТӀаккха цаьрга цигахь шариатский юрташ хьа а еллийтина, Чабан-Махий, Кара-Махий бохуш йолу меттигашка. ТӀаккха чу а бахана цара, уьш юха байа а болабина, байа а болабича, цара цу меттехьа Россия уже гӀелъелла, Россия гӀуллакхаш дика дац аьлла. Русский гамбит олу цунах. Притвориться а дина шаьш слабый болуш, уже шайн жов дӀаяьлла, шайн кхин дан хӀума доцуш санна, тӀаккха Дагестане, цундела хьайоьллийта шу Чабан-Махий, Кара-Махий бохуш. ТӀаккха цига хьа чу балийна, ну, кегийчарна дагадогӀур дац, и баккхийчарна, мела и хӀума дагадаа деза. Цигахь муьлш бара, цхьа спортсменаш бара, Хачилаев бохуш, цхьа братьяш бара, юха цхьа мажош йина, цхьа суьйли бара, чӀогӀа цхьа кӀай мажош йолуш. ЧӀогӀа, короче, нохчашах баккхий беш, нохчий чӀогӀа дозалла деш, юха нохчий санна маршо еш, туда-сюда. Цхьацца берш бакъалла хиллийра цара, ну, и Хачилаевий, цхьацца болу кхиберш, уьш шаьш агентура хиллийра, гӀаскхий агенташ хиллийра уьш. Цара иштта провокаци хиллийра, дукха берш. Хьалха бойла вайна хьан мел гуш берш, барий теша аьлла, 90% гӀаскхий агентура хиллийра. Цу юкъе цхьа ӀегӀавелла цхьа шиъ, пхи-ялх, 10 саг юкъа вахана уьш, пекъарш, суьйли уьш байара, кхидӀа берш гӀаскхий белхало хиллийра. Иштта вай юха гӀо дан деза аьлла, Басаевна цара хӀун динийра? 99-й год ду кхин, дагадогӀучарна дагадогӀур ду иза. Цу хенахь Закаев коьрта йолкха а тиллина, Ӏаьржа повестка а иккхина, тхо Кремль чу а вахана, дуьххьара саг ву, и дуьненна а гинарг вай. Цхьа йолкха а тиллина, повестка а иккхина, короче, Ӏарб маттахь яздина, ша бен чӀогӀа муджахӀид вац, ша чӀогӀа воин Аллаха ву бохуш лело. Иштта вай иштта радикальный представлять деш, вайна еш операци яра, хӀинца а йоьчу и операци ю. Чадига а дуьйцу шуна просто, чтобы картина общий хилийта, кхетам болуш хилийта, шадерг довза деза, хӀунда аьлча вай мостагӀа хьалха хилларг ву, хьалха леринарг ву вай мостагӀа. ТӀаккха методаш а цуьнан цхьаъш ю. Вай тӀаккха урокаш вай цунах пайда хьа ца оьций, Ӏилма ца оьций вай цунах, вайна юха а дийр ду иза, иза дан гӀерташ а бу уьш. Кхетий шу? ТӀаккха Басаевн договор дара дина суьйлашца. Вайна гӀо эшахь, уьш вайна гӀо дан бохуш, царна гӀо эшахь, Басаев царна гӀо дан вуьйцуш. ТӀаккха гӀаьскхи чу а баьккхина, вай пограничникаш бойуш, пост вай, пограничный пост хьаэккхина. Договор о мире, сийна цӀе Ӏаьржа поппар аьлла, Ӏаш дара вай гӀаьскхашца. Машар бина, охьаховшийна. Машар бацара шуна иза, аьшпаш бара шуна иза. Вайна ешиг провокаци яра шуна. Вай цхьа а мир ян гӀерташ бацара шуна уьш. Вай цхьа а мир еш бацара шуна уьш. Вай в составе России ду бохуш, кехаташ тӀедеш, вай иштта охьатаьӀдеш, вайца харцо юьйцуш, вай Ӏехаеш дара цара массо а агӀо. Чтобы вай радикализироваться дина, бусалба дине, арабский мире гӀо деха дахана, цхьана агӀо, оха Западу гӀо ца дора, оха Западу лелош дерг шуна гуш ду-кх. Абсолютно Сирия динарг а шуна гина ду-кх. Массо а Западу хьала поддерживать, Европа, ну, Америка, ну, Англи, ну, Израиль, ну, массара поддерживать деш оппозиция, демократическая оппозиция бохуш. Шен демаре дӀабахийтара, короче. Масийтта шерашкахь тӀемаш бина, хӀинца мила ву? Асади агент хилла волу саг ву, хӀинца Ӏедале а валийна лелош верг. Туркош лелош ву. Туркой, гӀаьскхий цхьаьна болх беш бу шуна. Уьш шаберш а империяш ю уьш. Шайна пайда болуш хенахь вовшахкхийта вай я кегий пачхьалкхаш, кегий къаьмнаш, царна расходный материал ю. Иза вайна хаа деза. Вайна и хаа деза. И запомнить дан деза. Да, чӀогӀа пачхьалкхаш ю уьш, цаьргахь ахча ду, цаьргахь ницкъ а бу, цаьргара вайна гӀо а уьш, кхин а уьш. Но диц дан мегар дац. ХӀорш вайца буй, окхара дахь вай чӀогӀа вай. ХӀа, любойнаг вогӀуьйтуш ву. Любойнаг. Шайн кахьа ма яьллинехь вогӀуьйтуш ву. Кхуш ву дац, любойчара, любойнаг. ХӀинца Иранехь динарг шуна гирх ара а ваьлла, хӀинца 5000 саг вийна бо Иранехь. О, хьалагӀовтта, хьалагӀовтта, о, хӀинца гӀо до шуна туда-сюда аьлла, пишт хила цунах дац. Ӏуьйгадайла. Дац, ва алейкум салам, ламанас, марша вогӀийла хьо, асу. Асланбек, шавига марша вогӀийла шу. Иштта и хӀума болх бу-кх беш гӀаьскхаша массара. Юха гӀаьскхи чу а баьккхина, вай границе Ӏаш болу вай нохчий буй, жа даьржеш, там, цац шайн даьхни лелош, латта лелош, нах бара-кх вай цига дозанашкахь Ӏаш, граница бу. БТР-шкахь чу а богӀуш, зударшна тӀе а кхийдаш, церан кочара зӀенаш, дешунаш хьа а йохуш, лергара а, кочара а. Иза провоцировать деш вай гӀаьскхаша. Юха чу а баьккхина, вай пограничникаш, вай нах байина. Вай шайна тӀелатийта, вайца дов даккхийта, и доладеш дара цара. А вай цу хенахь йиш яцара. Вай ша верг а, короче, хьаяккха вуьйцуш вара. Юха чохь агентура яра, Мовлади Удугов, короче, ходимун, ходимун, муслимун, хьаловтлаш, тӀом билаш бохуш, Мовлади Удугов вара, министр культуры ву бохуш волу Ахмед Закаев. ХӀинца ша леладо бохуш лелаш саг ву-кх иза. Иза шен министерство культуры чохь вай лелаш, вай лелаш, кхин ямартло муха хир ю. Но хьан дуьйцург иштта ма дац, ямартло яц, Делан шен дуьхьа, бусалба къоман дуьхьа, АллахӀан дуьхьа, гӀазот, джихад, сийна цӀе Ӏаьржа поппар бохуш, иштта аьшпаш бара вайн буьйцуш берг. Министерство культуры чохь, правительстве Масхадовн министр ву-кх хӀара. Дала витахь. Дала витахь, министр культуры ву-кх хӀара, дац? Роль играть еш вара, штаб а кхоьллина, тхо Дагестане тӀелата доьлхуш ду. Кхетий шу? Президент Масхадовс и провокацию Дагестане вай чу даха дезара. Дагестан шай-шай суьйли байа буьйлабелира-кх уьш. Чабан-Махи, Кара-Махи дӀахьакха буьйлабелира-кх уьш, цигахь уничтожать бан. ТӀаккха уьш уничтожать бан болабеллачу хенахь, окхара гӀо дийгӀара, гӀо дехча хотя бы коридор лой, зударий, бераш арадагӀийта аьлла. ТӀаккха вайн чу баьккхина уже гӀаьскхий лаьтташ бара, договор уже нарушенный дара. Договор нарушить дина, вай пост, пограничный пост тӀехь цхьаъ, шиъ, суна билггал дага ца догӀу, шиъ, кхоъ даже вийна вай пограничник вара. ТӀаккха чу богӀуш грабить еш, БТР-шкахь чу а богӀу, нах бара грабить беш. Иза факт ю шуна, стопроцентный факт ю шуна иза. Доказательстваш йолуш, яздина документаш долуш, газеташ тӀехь яза а деш, чубаьхна просто гӀар ца долара, хӀинца интернет яцара, а Моллади Удугова гӀаскхашна тӀе болх беш вара. ХӀинца ша ма-хиллара, всю свою историю, Дудаев вийначул тӀаьхьа уьш гӀаскхашца а бойла, гӀаскхашна тӀе болх беш бу и нах. Цара вайна хазне санна чӀогӀа зе дина, цу Кавказ-центр, цигахь болх мел бинчара, цхьацца болчара Ӏехабина, лебина хи кхир бу цигахь, вуьшта шаьш бой хууш, шайн къоман, ну, шайн-м ца, со нохчий хи кхир бац уьш, къоман дуьхьал, нохчий къоман дуьхьал болх бина нах бу уьш. Дагестан чу хӀорш чу бахара, чу бахана шайна Масхадовс, иза провокаци ю, гӀаскхаш еш, правительство Ичкерии никакого отношения к этому не имеет, элира. Юридически сторона хьалоцур вай. ХӀинца, например, Гиркин бохуш цхьа террорист ву-кх, дуккха а нохчий хьийза а бина, нохчий, дуккха а нохчий байъина цхьа боьха хӀума ю-кх Гиркин бохуш. Апти, Лапти Аладдина олуш ву-кх цхьа гӀаскхий генерал. Цуьнан доттагӀа волуш. Иза цуьнан царна нах хьийзабина ву, и Лапти Аладдина, цхьа террорист, цхьа нах байъина, боьха нах бу уьш, шаберш а. Цара цу Гиркина Донбассе чу вахара, Крыме вахара иза, Луганск, Донецк цига чу вахара. Чу вахачу хенахь, я рядовой человек бара цо. Цунах юридически сторона ю иза. Казус белли олу, повод к войне. Ши хӀора, любой хӀуманна тӀехь юридически хӀума ма дуй, любой хӀуманна тӀехь. Хьан нисдина ду-кх и шадерг законца. Хьо рядовой волуш, доброволец, вовшах а кхеттина, вай кхуза Германия Ӏаш ду-кх, например. Вовшах а кхетта, цхьанна тӀелата доьлху вай аьлла, вай тӀе а дахана, дӀа тӀелеттача, мел чӀогӀа хьалха со генерал хилла, хьалха со министр хилла, хьалха со даже милла а хилла, 10 са хьа а кхетта, тхо дӀа а дахана карара цхьанна тӀелеттача, Германия яц и тӀелеттачерг. Германи Ӏедал цу юкъе декъа дац. Простой, да, граждане Германии бу, но Германи яц. Иштта Гиркина Украинан тӀелеттачу хенахь, ша рядовой саг ву бара цо. Ша рядовой саг ву, Россия яц тӀелеттарг. Иза дара, Басаев рядовой саг вара, Ӏедал белхало вацара иза, премьер-министр лаьттинера иза, дӀаваьллера. Цо шеца добровольцаш гул а бина, Чабан-Махий, Кара-Махий, царна дӀа а бахана, коридор йоккхуш гӀо дира. И зударий, бераш арадехара цо цигара, Чабан-Махий, Кара-Махий. Уьш цо цигара ара ма баьхьна, Масхадовс и цига вахча, цига вуьйцу провокаци ю, чеченцы напали, васинцы Ӏаьржа поппар бохуш, гӀаскхаша хӀума дуьйцуш, Масхадовс элира: «АхӀа, со президент ву, ас магеш дац иза, ас къобалдеш дац, тхан государствоно деш дац, это добровольцы делают». Цига Ӏуьйга делара гӀаскхи провокацина цу меттехь. Ну, цу правительствехь болх беш цу Масхадови, Масхадов президент вара, а вай президент, России пачхьалкхехь муха ду? Президент ву, премьер-министр ву. Президент как гарант Конституции массарна тӀехула лаьтташ ву, цо дӀахӀоттийна Мишустин ву, хӀинца верг Мишустин ву. Мишустин ву. Иза министршна куьйгалхо деш верг ву иза, премьер-министр. Министерствош юй, церан, министр внутренних дел, министерство финансов, министерство юстиции, шайга, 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 шайга. ТӀаккха а вай президенти, премьер-министри цхьа должность ю. Хьо президент а ву, хьо цу министрши хьаькам ву. Хьуна юкъа хьан заместительш боцурш кхин хьуна тӀехула бац. Хьо ву цигахь главныйниг. Вай иштта ду нохчийн конституцица, нохчийн законца. Цундела боху Закаев ша президент ву, премьер-министр ву цо, просто эхь хета цунна, просто вообще наглость ю аьлла, нах бешар боцу дела. Цундела ша премьер-министр ву аьлла тиллина цо шен цӀе. А вуьшта цо шега президент, ша президент ву боху цо, верховный главнокомандующий, ша долу эскарш, ша долу полкиш, дивизияш, ша армияш шен карахь ю боху цо. Иштта боху. Цу хенахь прямой Масхадовс хӀоттийна волу министр культуры шен хьаькаман дуьхьал а ваьлла, ша хӀоттийна волчу болу театр чохь, театр шен Министерство культуры чохь штаб йиллина. Цу чохь Дагестане первыми нападём в 21 веке на кафиров бохуша, и ша йолу молодёжь гӀиттеш, хӀора дийнахь Мовлади Удуга, хӀодимун, муждимун, мушлимун бохуш, эшарш лоькхуш вара. Дийнахь буьйсанна, со цу хенахь цӀа вогӀура, со цу хенахь доьшуш вара. Со цӀа вогӀура, со как раз со цӀа веача тӀекхечара, со йоьдуш кара, хӀодимун, хьаллатичу хенахь цхьа Кавкази, Седи, цхьа хӀун яа дина каналаш дара-кх вай цӀа цу хенахь. Саца ца еш, хӀодимун, муслимун бохуш, Удугов вара. ХӀара, короче, Ӏаьржа йолкха а тиллина, цу тӀе Ӏаьржа повестка а ихкхана, хьала наёмникаш лело, военныйнаш ба, контрактникаш, наёмникаш бара вай цӀа баьхкина, вай дай а баьхкина болу. Уьш ша семашкахь цара нах байара чу а бахана, просто нах байара, цу йолкхаш текхначара байара. ТӀаккха уьш хьа а лийцина, хьа ца лийцинера, уьш цигахь байинера, юха Бумта, штурме, Бумтехь дара, я Рошни чохь, я Ӏашкъотарахь дара, цигахь штурм еш хенахь уьш байа а байина, и тӀе а дихкина, йолкхаш хьалха дихкинера. Вай дуьйлара царех, йолкхаш текхначарех. Наёмникаш буй? Наёмникаш вай деш дацара, йолкхаш леладора цара, цхьа косынкаш хуьлура церан, дац иштта цхьа. Лелаш кинош чохь гина царна, американский цхьа боевикаш чохь туда-сюда. Ткъа суна дуьххьара Закаев гина и тиллина. Цул тӀаьхьа и делар дӀаделара-кх вай и йолкхаш текхначарех, потому что гӀоккхал хӀара Ӏаьржа, хӀара ихкина, хӀара хилча, короче, ну, муха дуьйлар ду вай уже гӀаьскхаша, вайнаг ма ву хӀара йолкх тиллина лелаш, короче, аьлла. Иштта байа а байа, хьалха дихкинера царна иштта цигахь, семашка, динчарна семашка дуккха охьабаьхкинера уьш, но дуьххьара ца бех, шолгӀа бу долуш хенахь байинера уьш. Юха СаӀди-Котар яц, Ӏашкъотар яра бохуш ву-кх со, цигахь яра, я Бумтахь яра, короче, бой йолуш хенахь. Иштта и движение яра-кх цигахь. Иштта йолкх тиллина, иштта чӀогӀа религиозно, супер, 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 короче, таханенга вала везаш стаг вацара-кх иза. Цу хенахь хилла долу хьолий, хьалха ваьлла лидерш цхьаъ висина вац вайх. ТӀемаш, буьйнахь герзаш долуш, ара а бой лелабо политикаш боцуш, даже политикаш ца бисина, честный политикаш бу, почти ша верг вийна. Эц Идигов, Идигов цхьаъ ву-кх вайн вовшаш политик. И цхьаъ цара пурам делла, дӀавало, дӀагӀо аьлла хьаваийтина ву, кхин дӀаверг дезертир вуй, раненый иштта араволий бу. Кхин висина вац. Уничтожили всех и вся. Байина дӀабаьхна вай ша берш. Ну, и дуьйцуш вац. Короче говоря, ат чохь и движение кхоьллина, и штаб кхоьллина, короче, кафиршна нападём первый аьлла. Юха Совет Безопасности гулъелий вай. ТӀаккха юха Аят Идигов схьадуьйцуш ду, тоьшалла дан и волуш а ву, цо ша дийцина ду, соьга дийцина ду, суна хууш ду, массарна а цу чохь хиллачарна хууш а ду, Масхадов ша берш чохь, Гилаев, Басаев ша берш а, вай Совет, Басаев вара вацара цхьа а суна. Короче, вай бу бохуш болу командирш, хьаькамаш, министрш, президентш ша берш цу чохь болуш хенахь. Короче, Закаевс къамел туьйхира боху цу чохь. Вай, короче, лата деза, хӀун динарг, вай гӀаьскхашна тӀе лата деза, короче, ша хӀара дарж охьадуьллу, ша, короче, кхин министр болх а ца бо, вай, короче, дӀа тӀе лата деза. Одновременно, с этим одновременно Удугов вара, мы первыми в 21 веке нападём на кафиров, бохуш, гӀаьскхи маттахь ца кхеташ верг а сразу кхетийта а дуй, перевод, иштта къамелаш деш, болх беш бара. Басаев ша спасательный операци еш ву бахара Басаевс. Бабицкийчун интервью хезна-кх шуна. Спасательный, просто гӀаьскхаш бойуш суьйлий бара, царна гӀо дан вуьйцуш вара. Первыми в 21 веке на кафиров нападём ца бахара Басаевс. Удуговс бахара иза. ТӀаккха одновременно с этим уьш церан цигахь гӀуллакх ма ца хилла, гӀаьскхаша цу Патрушевна тӀе ван гӀерташ волу со. Цу хенахь цу юкъахь Патрушевс Дагестанехь военныйчеран цхьа цӀено эккхийтара, военный, Буйнакский бохуш йолу гӀалахь. Военный груз, чохь Ӏаш болу, семьяш чохь, доьзалш чохь Ӏаш болу цӀено дуй военный дагестанский. Цига грузовик тӀе а теттина, чохь взрывчатка йолуш, бовла эккхийтина, 60 с чем-то саг вийра. Басаев-м дӀавахана, и коридор яьккхина, нах ара а баьхна, вайнаш дӀабахана, вайнаш байара чу баханчохь. Цхьацца берш биса а бисара чӀогӀа, ша верг вала лууш вара-кх араваллалц. Ша волу гӀаьскхи агент, хӀинца го-кх вайна уьш, дийна ма дисний вай, Делан къинхетамца Дала дита-кх вай хӀара сурт хьагайта. Цу хенахь уггара а чӀогӀа цу Дагестане ваха лиънарг а, тахана дийна берш а, уьш гӀаьскхи белхалой хилла. Хьагуш бу уьш. Котюртахь бу уьш, массанхьа бу уьш, дац, суна бойшучарех. Гуш бу-кх уьш, да, телевизор чохь берш а бу уьш гуш. Иштта Дагестане чӀогӀа ваха лууш вара ша верг а. Ца тоьуш, йогӀина республика, хӀаллаквина, вийна 120 тысячи саг чохь боккхуш тюрьма чохь вай нохчий, короче, цхьа а ахча дац. Мацалла, реально мацалла еара вай чохь, нохчий чохь. Блокада яра вайн гӀаьскхаша хӀоттийна. Чу доуьйтуш цхьа хӀума дацара, арадоккхуьйтуш цхьа хӀума дацара. Коррупция яра, ма-дарра дийца ма дийза яра. Коррупци яра. Масхадовна тӀера дӀаволавелла. Коррупци яра. До самых низов коррупци яра. ТӀом ца бина, цкъа топ кхоьссина, тӀом бинарш шайн чу бахара эхь хетан. Делан дуьхьа, тхо хӀара дарж бахьанехь тӀом бинарш хуьлуш ду-кх. Аьлла, уьш чу бахара, тӀом ца беш, кӀад ца йина болу нах буй, кӀад ца йина, ара бовла а ца баьхьаш Ӏийна болу нах. Котертара тӀемалой цхьацца суна бойзар. Уьш ша берш цӀа бахара, кӀад вообще гӀаьскхаш агӀо топ ца кхоьссина. Ал цхьаммо ма-аллара, велла Ӏуьллуш волу гӀаьскхий гина боцуш болу нах ара а бойла, пулемёташ, автоматаш, гранаташ, там, гранатомёташ, ленташ дихкъа, уьш буьйла а белла лелаш бара. Нефть лечкъадеш, короче, шайга далуг хьадеш. Иштта болх бара. В итоге шолгӀа тӀом белара, шолгӀа тӀом баьлча, акхара и движение йина, первыми на кафиров нападём аьлла. Патрушев шен цӀенош лелийтара, Буйнакскехь цхьаъ яккхийтара, Москвахь шиъ яккхийтара, Волгодонскехь цхьаъ яккхийтара цӀенош. Рязанехь бомба чуюьллуш бохуш хьалийцара. Кхоъ ФСБшник, шиъ саги, цхьаъ зуди. Хьалийцара. Хьама лаьцнехь Патрушев ву, уьш ученеш яра, и шуна массарна а хууш ду. Вай дукха дийцани, оха эфираш чохь дийцани, васта дийча, наха дийцани, вайна дойуш ду. То есть шен цӀенош, шайн гӀаьскхий байа а байина, вай дина аьлла, вайна тӀелетара уьш. Оха Западан хьалха цара хӀун дира хӀинца? Хаа ма дезий вайн, хӀинца а кечъеш ю шуна вайн операци. Юха а вай тӀаме а озийна, вай хӀаллакдан гӀерташ бу шуна уьш. Цара Буйнакскехь яккхийтина цӀено Басаев Дагестанехь волу дела, проиграть дина, проиграть ца динера цо, ша йийш йолу шен операци йина, и аравелира, и нах ара а баьхна, царна коридор а яьккхина, шен леш верг, вуьш верг висара, арабовлуш берш ара а бовлий, Нохчийчу дӀабахара. Проиграть дина дела, отместку лелхича ду бара цӀенош Басаева. Проиграть дина дацара. ТӀаккха шиъ Москва эккхийтара цӀено, кхозлагӀа эккхийта гӀерташ хилла бохуш дуьйцура, цхьа Трепашкин бохуш, цхьа расследование еш цхьа ФСБшник вара, билггал ца хаьа суна, но шиъ билггал эккхийтара Москва цӀено. И ши цӀено эккхийтинчу хенахь, иза журналисташ, москвичаш, и западный, иностранный журналисташ, массо а болу дела, массарна гайта ужас, столица, атакуют туда-сюда. Шаьш гӀаьскхаш лелийтина яра. Цхьа черкеш бара использовать бина. Цаьрга взрывчатка грузовик чу иллитина, Волгодонскехь эккхийтара цхьа дом. Карачаевч бара уьш, Карачаевч. Уьш а тёмную использовать бина, цхьа торпедаш яра использовать бина. Иштта использовать вай кхин ма дайталаш, нохчий. Вайн чӀогӀа-чӀогӀа зе ду шуна иза. Царна балар хуьлу, вай къоман массарна зе хилла шуна цунах. Уьш цхьаъ, шиъ пожизненно чохь волуш ву, уьш байа а байара, царех цхьа кхо-виъ карачаевец вара цигахь юкъара висира. Уьш тёмную использовать бина движение яра цигахь. И эккхийтина долу дом ма Волгодонскехь, иза Буйнакскехь санна эккхийтара, грузовик чу взрывчатка йиллина, цӀено дӀа а елла, цхьаьна грузовик и дӀахӀоттае аьлла, цӀено йистеши цхьаьна цӀено припарковаться дина, хӀун ду цу чохь, шен хӀун ю ца хууш, цхьа галеш цхьаъ хилла цу чохь. И иккхина. Иза 16 километров, 16 километр Европан уггар юххе йолу атомный электростанци юххе яра и эккхийтина долу дом. ТӀаккха окхаьга, о Западина уже кхузахь шайн агенташ ма буй кхеран, шуна буй хӀинца гуш ду, ца гучарна хӀинца массарна хаа а хиъна кхеран, мел дукха агенташ бу кхузахь. Эцца а бу, хьал остров Эпштейни, хӀун аьлла Эпштейни бохуш провокацияш, хьал камера тӀе снимать деш, ну, шайн дуккха а вербовать бина, дуккха а шайн болх бу кхеран, Советского Союза дуьйна дахьа бохуш. ТӀаккха Западо, ну ладно, делахь, элира, да ладно, уьш кхетар болуш бац. ТӀаккха вай дара Ӏаш, короче, первыми в 21-м, Закаеви, Удугови вара. Первыми в 21 веке нападём на кафиров бохуш, къамел деш, дац. ТӀаккха штаб схьайиллина, чӀогӀа спасательный операцияш еш, сийна цӀе латеш. ТӀаккха радикалаш представить дира вай массарна Западу. ТӀаккха Запад кхийрелар бу, оцу гӀаьскхаша леташ, короче, атомный электростанци эккхийтина, тхуна катастрофа и экологи, сийна цӀе а хир ю аьлла, провокаци яра иза, бахьана дара иза. Ну иза кхузахь шайн агенташ а болуш и тоьаш дара. Вот в чём дело, оцунах кхета деза вай, нохчий. Ца оьшу обязательно вай и дан. Вай дина аьлла и моьттачарний тоьаш ду иза. ХӀунда аьлча кхузахь шайн агентура ю. Ша беш бац, гӀаьскхи хьатта бӀаьрг хьабаккха ца безаш нах бу шуна кхузахь. Вайна-м уьш иштта чӀогӀа ца безаш шуна, цаьрга иштта ца безам вайна оццул геноцид динеш а, и цхьа къизаллаш яц кхой цаьрца. Кху Европехь, кху немцашна уьш мел чӀогӀа ца безаш шайна хиъча дуй? Шу кхетар дара нохчий, вообще нохчий святой нах бу, оццул вайна тӀехь ницкъ бинеш а, иштта гамо яц кхой цаьрца. Хьийдий шу? Англичанашна ца безаш шуна уьш, американцашна ца безаш шуна уьш, французашна ца безаш, уьш безаш цхьа да вац кху дуьнен чохь. Уьш безаш, уьш адамаш хеташ цхьа да вац. Ну, эцу агентура ю, тӀаккха шайн цхьа пайда а бу, кхин а ду, важа а ду, политика а ю, дукха хӀума ду-кх цигахь. Короче говоря, иштта и тӀом болийна, вай цӀарх кхоьссар, юха 2001 года, 2001 года. ТӀаккха Америка, ну, Запад, ну, Англи, ну, тӀе ца товвара гӀаьскхашна. ХӀан-хӀа, бахара гӀаьскхаш. Доказательство яц, и лелгӀитан цӀенош нохчаша лелгӀитан, уже чу а бахана, тӀом буьйцуш бара вай, уже дойуш дара. Оха цара дина аьлла тӀе ца лоцу элира. ТӀаккха Америка цӀенош лелгӀитара. Американский цӀенош лелгӀитара. Кеманаш чу а тоьхна, Ӏарбош. Путиний доттагӀий буй, ФСБ, России доттагӀий арабаш буй, мусульманский, арабский мир юй. Цара свинья подложить дира, гӀаьскхи маттала аьлча дуй. Свинью подложили, да? Саудовский Аравии жийта гражданаш болчара, уьш в тёмную бина, шай завербовать бина, цхьана агӀо использовать бина, там дукха хӀума тёмный хӀума ду цигахь. Американцы шаьш бу и расследовать, хӀинца а де бохуш. Потому что цхьа цӀено, вообще цхьа хӀума кхетаза долу цӀено дуьгӀа а дуьгӀа охьадаьлла, дӀадаьлла. Йоккха ши небоскреб ю, цунна юххе лаьтташ цхьа цӀено ду цу кварталехь. Цу чу цхьа кема а ца кхетта. И дуьгӀа а дуьгӀа, эккха а иккхина, ша охьадоьжна дӀадаьлла. Так не бывает. Так не бывает. Ткъа и засекретить дина ду церан цхьа комиссия еш, а церан 3000 саг вийра американцаша. И байанчу нехан гергара нах бу, комиссия а кхоьллина, хӀинца а бороться деш. Цара добиться а дийр ду, и маьрша къам ду, и они добьются. Засекреченный дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш цхьа хӀума ду цигахь. Но я и пачхьалкх хир яц. Никогда в жизни кхин пачхьалкх и Америка дӀавухийтар яц, если они это не разберутся. Потому что хьайн гражданаш байа а бойуш Ӏаш йолу государство, и государство яц, и Ӏедал Ӏедал дац. Цу Ӏедалах теша цхьа да цунна служить дан а гӀур вац, цу Ӏедалах теша а теша цхьа да ког боккхур бац. Потому что так не бывает. Хьо хоржуш, хьо ларван, а хьайн тешам, хьайн бакъонаш дӀа а луш, хьан Ӏедал ду иза. Хьан Ӏедал хьо уничтожать веш валахь, это преступникаш бу уьш. ТӀаккха и 2001 годехь и движение йина, а вай это тӀом беш ду, тӀаккха вай дуьненна представлять деш, Мовлади Удугов, а вайна а моьтту, и ша йолу Западо гӀо ца дина вайна, Западан Ельциниций, Путиниций, мара-мара хьаьрча бохкуш бу, Клинтон виа, вай Дудаев вий. Бист хьал ца хила американцаш. Нас это не касается, тхан бала бац аьлла, куралла американцаш. И вуьйш цу юкъа декъа бу аьлла со ца теша. Абсолютно. Но Клинтона вист ца хилар. ГӀаьскхаш Дудаев вийча хенахь вист ца хилар. Клинтон веана цу хенахь Москва вара. И вуьйш дийнахь, 21 апреля 96 года Клинтон Москва вара. Иза крючок тӀехь хиллачух тера ду, остров Эпштейн тӀехь зударий хӀумаш йогӀан, шен цхьацца сакъуьйсуш, дӀакхоьхьуш, цигахь дукха хӀумаш лелийна боху цара. Иштта движение хиллачух тера ду. Хуур ду хӀинца расследование ю цигахь юьйцуш. Посмотрим, что из этого выйдет, да? Америко къастийна хир ду-кх шайна юкъахь дерг, потому что вайна массарел дукха хилла, зе массарна хилла. Юха вай международный террористча дӀатуьйгӀара. Всё, мы международные террористы, элира. Дуьххьара ца олуш дика са диттара, дика са диттара. Вай президент Масхадовс тӀе Ӏаьржа байракх дӀа а туьйгӀина, Ӏаьржа маттала, Ӏарб маттала, ла илаха иллаллах Мухьаммаду расулуллах аьлла, дӀа, короче, сийна цӀе латеш вара. Ичкери демократический президент хаьржина волу. Хаьржина волу президент. И шен гондахь ша йолу гӀаьскхи агентура хьала а гулйина Аслан Масхадовс. Дудаевн гондахь яра, ям, цхьана Масхадовн гондахь яцара. Но Масхадовн гонда, ну, вообще, практически сага висан дац. Ну, хиран бар цига, ну, дукха агентура яр, уггар дукха Масхадовн гонда яр агентура, гӀаскхаша гулбина. Иштта, короче, тати гул хилар. А вай джихад деш дар вай. А джихад боху хӀинццалц вай гӀазот олар цунах. Вай гӀазот олар цунах. Вай вари дайш дуьйна да тӀемаш беш хьадохуш ма дуй вай, аса гӀаскхашца. Цу вайна гӀазот бохуш хьадаьккхина ду вай. Оху тӀамехьа джихад, джихад дар-кх вай дуьйцуш дерг. Джихад, джихад, джихад. ХӀунда хилар теша цунах? Оцу гӀазот бохуш, ай термин ша, и дешнаш дуй, и чӀогӀа-чӀогӀа важна хӀума ду. И термин боху чӀогӀа важна хӀума ду, и дош ду, и термин, выражение ю олуш йолу. Цара вайна дуьнен чохь арабший, там, кхиберший, там, саудовский, маудовский, шаберш, уьш джихад деш бара. Уьш дин дуьнен чохь бусалба дин дӀахӀотто деза, дӀакхайкхеш бара. КӀад, ну, использовать беш шайн цхьа нах бара, афганчий, кхиберш использовать бира цара. Но вай цунах дӀатуьйхира цу дешах джихад аьлла. Вай уже гӀазот олуш а дацара, Кадыров Ахьмад вара, воккханиг вара, джихад кхайкхадеш. Первый, короче, джихад, гӀазот ара волуш вега, зудчуьнга ма хатта, майрачуьнга ма хатта, ара вала, лат, ле, Ӏуьнгар ват бохуш. Провокаци, шадерг гина ма дуй вайна уьш? Видеош ю, цу вайна уьш дукха яцара интернет. Шадерг вайна дагадогӀуш ма дуй? Цундела дуьненах дӀатуьйхира вай. То есть Ӏарбоша, Американа, Израильна, Европана беш болу кхерам вай а кхерам бу бахара. Иди шу? Вай а дацара цхьаьна кхерам беш, я цхьа хӀума деш, Удугови, Закаеви, и санна болу гӀаьскхий агенташ бара, и болх беш беш. Нохчийн бацара. Нохчийн бацара, нохчий шай гӀийла миска суна дага ма догӀу, тхо ду-кх миска, нохчий простой къам, простой семья, простой нах ду-кх тхо. Тхо да гӀерташ дара, тхайн дийна диса гӀерташ дара, тхо оцу гӀаьскхаша юха а йина, цхьа а деша ваха а, болх бан ваха а, цхьа меттиг а боцуш дитина. Цхьа а закон йоцуш, бардак йолуш, Масхадов тӀера охьавулавелла, до первого, до рядового милиционера, полицейский вара цӀа, мент вара, мила вара цӀа, су взяточникаш бара-кх, коррупция яра-кх, хӀинца дерг дара, дам, гӀаьскхий законаш дара-кх вайн чу деънаш. Вай гӀазот дина, тӀом баьккхина, толам баьккхина, хӀоккхул 120 тысячи саг лаьттах а велла, охьахиъча шен да вала а велла йиси коррупция, и дӀаяккха мегаш яцара теша? Иза мукъана дӀаяккха мегаш яцара? ТӀаккха, значит, ахчан дуьхьа беш хилла-кх и массара а и тӀом. Ӏедале баханчара. Простой нехан дог делар, плевать дан буьйлабелар, плевать дан буьйлабелар. Масхадовх къахетар, Масхадов не справляется. А Масхадов справляться не мог. Масхадов шен гондахь шел гӀаьскхий дукхайг ша агентура хьала а гулйина, охьахааш волу справляться ца далура. Масхадов российский паспорт даьккхина, цуьнан кӀант ву дуьйцуш Ӏаш, гӀаьскхий агент Тумсо Абдурахмановн дуьйцуш Ӏаш ву иза. ХӀа, паспорт дац цуьнан даьккхина, хӀа, российский паспорт. Президент Ичкерин, ну, российский паспорт муха доккху? Йо, видео ю вайн хьагойтуш, хӀа, ду иштта, ду аьлла, подтвердить дойтуш. Ӏехаш бу хӀорш, я охьахуьйш, а кхай, хӀа, хӀа, бохуш, бага а гӀаттайо, шай ма товшаш, ледойтуш ду, дӀадуьйцуш ду шадерг а. Аравала везара ша, боху Масхадовс. Ца вахча ца волара со, Аслан Масхадовс. Хьайн меттана кхинаг вахийта мегаш вацара? Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза-м чекхвелла шен новкъахь. Ошибкаш доцуш саг а вац. Но и иштта ошибкаша президентигара дийла йиш йолуш ошибкаш дац уьш. Президент, хьо и дӀакхийра, хьан хьекъал дацахь, хьан кхетам бацахь, международный политик, юридический, правовой хьо бацахь, хьо Ӏа тӀе веза. Хьайн гондахь шел гӀаьскхий агентура ца гулъеш. Понимаете? Вай фактически часть России ду аьлла дӀабирзина бара шун первый тӀом. Вай независимость ярий, хӀарий, важий боху вай. Вай гӀаьскхаш подтасовкаш еш, вай ӀийгӀа а деш. Вай куьг таӀийна долу, договор о мире дуй куьг таӀийна долу. Россия аьлла бланки тӀехь яздина ю шуна. Кхидий шу? Вай Россия долуш санна куьг таӀийна хьабаьккхира шуна уьш цигара. Шу вайна гойтург хӀун дара, Яндарбиевс, короче, Завгаевна дуьхьал охьахуур вац, Ельцин хӀун а динарг охьахаа аьлла, и кеп яра хӀотта гойтуш ерг. А по факту вай предать дира шуна. Оцу Тим Гульдемано дира шуна ОБСЕ волу. Иза продажный цхьа кхахьпа долчух тера ду. ЧӀогӀа супер хӀун а динарг ву бохуш. Цуьнан бакъо яцара, цу агӀо хила, вукху агӀо посредник вара иза. Ай гӀаьскхи агӀо лаьцна вара. Цу переговорашкахь хилларш почти ша верг предатель ву шуна. Яндарбиев цара иштта Ӏехавина, Ӏехавина, дов ма доцуш, иштта цхьа корта хьера а баьккхина, висара шуна Яндарбиев. Хиди шу? Йоккха, йоккха история шу шуна цигахь хаза а дийца. Цундела хьал цхьа на 5 лет отложенной независимостью и хӀара важа сказкаш дара шуна уьш. Цхьа 5 лет дацара шуна. Просто кто-то болтанул, сказал, да, через 5 лет вернёмся. Через 5 лет вай расслабиться дайта, вайн чу а баьккхина, вай халлак дан гӀерташ бара шуна. Вай министраш бу бохуш, Москва дӀа а бахий, очередехь лаьтташ ахчанаш луш долу зарплаташ дийла шуна. Нохчий. Иштта дара шуна бакъдерг дийцича. ХӀинца а ду шуна иза, иза деш бу шуна уьш. Иза нах бу шуна. Цхьацца берш дӀабойла, цу хенахь хилларш а дийна бу шуна. Потому что левыйнарг цара юххе ца вуьту. Шайца воцург, шаьш санна верг вуй, и бен ца вуьту цара юххе. Иштта хӀума ду шуна. Ну, дегӀам дуьйцу ас, просто картина кегийчарна довзийта сайн хетарехь, сайн гарехь, сайн хилла кхетамца цу хенахь хӀинца болу, цундела хьан дуьйцу хазар. В итоге вай всемирный джихад дуй, сийна цӀе ю аьлла охьаховшийра. За это время ша вегга а гӀазот деш вара, гӀазот деш вац, джихад деш вара. Ша вегга а со а вара. Со а вара, оцу пропаганди тӀехь Ӏаш. Вацара аьлча, аьшпаш хир бу. Вара, тешаш вара, но со сайн президенте а хьуьйжар, со сайн Басаеве а хьуьйжар, и цара бохург, багахь Удугов Кавказ центр вийшар ас. Цара дуьйцург бакъ хетар-кх суна. ХӀунда аьлча болх беш бара вайн тӀехь, царна дуьхьал болх беш, кӀезга-кӀезга бара, болх беш верг, иза вообще Ӏовдал ву олар. А хьо Делах ваьлла ву, хьо Ӏовдал ву, хьо бусалба дин, хьо дин дуьхьал ву, хьо хӀун а динарг, хьо вообще, хьо коммунист ву. Представить дай иш? Коммунист ву. Иштта дуьйцура. Зикар деш верг, хӀара, ну, короче, питана дара-кх вайн деш. Вообще дин, вай дин дойуш дацара вай. Цхьа хӀума хууш дацара вай. Цхьа хӀун ю ца хууш йолу, цхьа Ӏараб хьайогӀура, цу Ӏарабо охьахуу вайга цхьа хабар юьйцура, цо и йийцучу хенахь иза хьал Дала ваийтина лично, цо лично кехат а делла, тӀе печать а хьаваийтина волу сан, вай цунах тешара, и гӀаьскхий агенташ бара уьш, потому что гӀаьскхий санна дукха арабаш агенташ, гӀаьскхий, суьйли бара вай чохь шайн децӀахь санна бехаш. Уьш гӀаьскхий агентура яра. Уьш, короче, вай нохчий бара, гӀаьскхашна тӀе болх беш, мацалла гӀелла кӀелбисан бара, Ӏедале болх лууш бара, коррупци яра шайга, тӀаккха висина Ӏаш верг, со хи ледар ма вац, жуьлгаш ма яра, жуьлги, бандиты, пали шайга. Уьш вербовать ца дора гӀаьскхашна. ТӀе таьӀна гӀаьскхаш вай вербовать деш дара. Доьшуш верг, болх беш верг, шегахь цхьа 10 саг тӀехь волуш, топ буьйна йолуш верг, уьш вербовать беш. Короче, шийна цӀе верг дӀахӀоттийнарг вайн тӀехь. Рыба гниёт с головы олу. Вайн дуьхьал хала дара, къамел дац со, цхьаннен бехк била ца гӀерта. Со цу хенахь жима ву со, дукха хӀума кхеташ вац, ну, со хьалабевлларш буй, цара дан дезаш дара аьлла хета суна. ХӀокху тӀе ца дала дешар. Кхета дезаш, кхето дезаш дара, информационный болх хила безаш бара. Ӏедал къуьйсуш бара. Ӏедал къуьйсуш бара. Хье шу? Ӏедал къуьйсуш бара. ТӀаккха юха цхьана агӀо масхадовца берш, хӀун а динарг ваххабисташна дуьхьал бу, значит, Масхадов, а вукхара Масхадов гӀаьскхаш цу багӀара, потому что шу гуш ву Руслан Кутаевий, Ахмед Закаевий, шу гуш бу-кх уьш? Уьш бара шуна, уьш цу хенахь хилларш. Цу Масхадовн юххе. Цу хенахь дуьйна дӀа шайн гӀаьскхашна тӀе болх беш хьабохуш бу и нах. ХӀун шу? Шайн званеш йолуш, Кутаевим ю, шен форма йолуш, сурт ду-кх цуьнан. Шен тӀехь форма йолуш. Закаеван просто агент хир ву. ДӀалела хьалела, значит, информаци гулъеш агент хир ву. Короче говоря, Жоьлги Пал барх, короче, вайн гӀаскхаш чу беана. Вайн цунна дуьхьал боьлхуш чӀогӀа гӀийла болх а бара, практически бакъ бацара. Юха в итоге хӀара шайбалар тӀом бела, сийна цӀарах вай дага а ди, вай оккупировать ди, вай цхьаммо тергал деш дац. Тергал ца дар кху Европе хьадаьккхина, кхуза охьахевшича хенахь, кхузахь агенташ бу. Валлахь, биллахь, ца моьттура суна. Кхузахь оццул агентура хир ю, оццул гӀаскхашна тӀе болх беш нах хир бу. Со кхузахь кху Европе араваьлча, ну, Россия хьо чу валла, хьо преследовать вай иштта ца хилча, кхузахь ма майра дош ала, хьайн хӀума лелада хир ду-кх моьттуш хьавеача хенахь, кхузахь, ну, почти ша вега, шуна хьан мел гуш вега, цу гӀаскхашца маза болуш ву-кх. Прямой церан агенташ берш бу, полезный идиоташ бу, иштта а бу. А бокъалнаша, уьш цхьана подпольехь бу, уьш хьийзеш бу, уьш бойуш бу. Хьийзий шу? Кхин дуьйцуш шу, хӀинца Кадыровн покушение, туда-сюда аьлча, Кутаев бохуш ву-кх цхьа гӀаскхи, цхьа россиянин, цхьа гӀаскхи белло. Цо боху, больницаш шуна динарг яра, ну, тоже ца ши, как обычно, дезинформация чу етташ ву иза. Юха больницаш яра боху ша, дӀа телефон тойта, иштта дӀа а схьа а ерзе, хьажа гайта туда-сюда аьлча, больница дукха Ӏедал дацара, цигахь простой, нормально дара боху цо. Со вице-президент ши, Масхадовн юххе леллий саг вац со, со рядовой саг ву. Со вообще хӀума вац. Ас со-м ца ваьхьа цу цӀерачаьрга телефон то, видео гайта, связь латте, цхьа хӀума дан, потому что цара отслеживать ду. Сан цӀе яккха ца баьккха, хьалха сан хилла болу гергара нах. Просто шайна юкъахь со вуьйцуш а. Со цхьа тӀемало вац со, цхьа Ӏедал белло вац со, цхьа саг вац со. Обычный правозащитник ву со. А Кутаевс телефон шен хьа а дуьйцу юххе, вахо, да, да, и, та, и. Цхьаммо преследовать веш вац иза. Ну, церан саг ву иза. Иштта болх бу беш. Хьо боккъала цу гӀаскхашна дуьхьал вуй, хьан конкретно проблемаш ю. А уьш а имитаторш бу, спектакльш ю кхара лелош ерш. Вай Ӏехадеш, вай чӀогӀа атта ду Ӏехадан. Спектакльш ю кхара лелош ерш. ЧӀогӀа ваш, Ичкерица а бу ваш, чӀогӀа за независимость, за свободу бу. Бац, бац, вай ледеш бу ваш. Ваш симулякрш ю, специально создать. Короче говоря, Кадыров Ахьмад президент хӀоттира гӀаз Путино. И президент хӀоттича, иза и хӀунда хӀоттавира? Иза муфти ву бохуш вара иза, тӀехула Масхадовн гондахь хилла вара иза, Басаевца видео яра. Короче говоря, оцу Ӏедалера саг, вай независимость бороться дина волу саг ву, и вара везаш верг. Доьналла дара цуьнгахь, хьавуьйцучу наха. Уже велла иза, цунна аьлча разница яц цунна. Но дерг долуш ду, доьналла дара боху цуьнан, майра а вара боху иза, хьекъал долуш вара а боху иза. ГӀаскхашца вара-кх иза, предатель ву-кх иза. Но иза посчитали и хӀотто везар. Цу юкъал чекх ма ваьлли и, цу нахана юкъал. Цо дегӀа а ваьлла, гӀаскхашца ша Путине саг ву элира. И я этим горжусь аьлла. ТӀаккха иза Патрушева эккхийтара, ФСБ ю, цара эккхийтара иза. Путинс эккхийтина вац и. Я не думаю, что Путинс эккхийтина вац. Иза дӀа а ваьккхина, кхин а хӀотто, шайн саг хӀотто, Патрушевсий, Рудник Дудаевий, Атлангириевий, бохуш разный цхьа фамилияш йолуш цхьа нах бара, гӀаскхий беллой. Цара вийра, и кхечу аьрга вийлур вацара Ахьмад Кадыров. ФСБ бийциг тӀе а кхачалур яцара стадионе. Иза эккхийтара. И эккхича, именно цхьаъ бен вуьйр воцуш йиллина яра Баранове ког баьккхара, генерал Баранов цунна юххе Ӏийна волу. Исаевн эцу осколок кхетта, и велла бахара. Кхин сага вен ца вийнера. Это понятно, что шайн ФСБ-но дина дара иза. Как Ямадаев ара муха байара? Иштта юххе Ӏаш волу, Кизюннан юххе Ӏаш волу дела кхеттийра, Кизюн вен а ца вуьйш, Ямадаевн тоьхна дӀаваханийра цунна тоьхнарг. Комендант Грозного хилла волу Кизюн бохуш. То есть ювелирно беш болх бара, кхечарна зе ца дан а хьош. Лазам винийра Кизюн цу хенахь. Ну, Баранов ког баьккхара, но вайчара Алсамиллер ма яра цига юьлуш хилча, взрывчатка. Яра, яра. Путина цу хенахь, царна хаьа, нохчий верный буй хаьа царна. ТӀаккха окхеран юха болу меттиг а бац. Кадыровера, Делимхановера, ша долу силовой структураш Кадыроваргахь ю. Делимхановар Росгварди ю, лично Путине Золотов бохуш ву, доверенный саг ву и Путине. Иза Росгварди возглавлять деш ву. Иза дукха хенахь дуьйна да цу, хьал и Санкт-Петербурге мила вара, Собчакица лелаш волуш дуьйна да, цунна юххе хилла ву Золотов, цу Путинан. Иза проверенный цуьнан саг ву, надёжный цуьнан саг ву иза. ТӀаккха Росгварди 400 тысяч саг ву, иза Делимхановар бу. Цаьргахь ницкъ бу, именно штыкиш ю, салти бу. Нохчий байъина бу варш, юха бовла меттиг бац церан, нохчийн къоман юкъахь охьахевшина суьрдиг йойуш бу, кӀеда а бойла, Ӏийр болуш нах бац уьш, воккха саг хилла. Нохчий никогда в жизни оцу Ӏедалера дӀабовлахь. Кхин церан цхьа шанс и царна шайна а хаьа, Путинна а и хаьа, тӀаккха вовшенца уже шайн загӀалш, маренаш, зуда яларш, иштта дина уже цхьа ийбелла шайн цхьа каста йина-кх цара, дац, шайн кадыровский цхьа каста йина-кх цара. А Путина Кадырова доверять деш ву. Кадыровса цо аьлларг любой хӀума хьадеш ду. Уггар чӀогӀа цунна оьшуш метта и ларвеш Делимханов ву, Адам, президент отель чохь Ӏаш. Вуьш цуьнан шина вежарий. Тоже цигахь и Росгварди возглавлять деш, и шел и убийцаш. Кийча Путинна оьшуш хенахь дӀахӀотта. Иза олуш цхьа принцип ю, ещё с древних времён. Хьан 1000 саг вуй, 1000 саг, верный, любое время буьйсанна 3 а даьлча хьалаиттина, бала уьш дӀахӀитта, хьан 1000 саг валахь, хьо дӀаваккхалуш вац Ӏедалера. Потому что и момент ю и хьалаца везаш, хьуна дуьхьал заговор йина, хьо бала, хьо Ӏедалар, хьо президент я царь я император волчу хьо дӀавоккхуш хьайна. Хьо цхьа момент ю, и момент хьо ца лаьрла, хьо ву легитимный. Массарна хьо легитимный вуй хаьа. Цу моментехь хьа а лаьцна, вийна, чувоьллина, арестовать вина. И момент ца яелли хьуна сразу. Всё, и дӀайолуш ю, мятеж юхуш ю иза. Мятеж хуьлуш ю цунах. Толам баьккхича уже мятеж яц, уже переворот ю иза. А хьалагӀовтта а гӀойтан, цунах гӀуллакх ца хуьлуш, цунах мятеж хуьлу, всё, и дӀадолу иза, короче. Цундела и 1000 саг церан постоянно лаьтташ ву. Уьш преданный бу, уьш хир а бу преданный. Церан кхин вариант яц преданный ца. ТӀаккха вай нохчий ваьш ду вай, Иорданехь ду вай, иштта преданный болуш. Король Иордани уже поколенешкахь, и король церан Ӏедал ларадеш. Вай Иордани дӀабахана нохчий бу цигахь, черкеш бу дукхахберш, ну, нохчий бу цхьацберш цигахь. Хаьа вай преданный дуй, верный дуй, я. ТӀаккха хӀорш уже шайн юха болу меттиг а боцуш, шайн уже цу юккъе, короче. ХӀорш вай элий хила гӀерташ бу Кадыровар. Элий хила по порядку. ТӀаккха хӀорш элий хила гӀерташ бу, а кхинаш ма бу ФСБ. Патрушев, кхиберш, старый советский КГБшникаш ю. Старый советский Завгаевий, Хасбулатовий, Гантамировий, Автурхановий, Хунядинхановий, массо а иштта ду, разные уьш бу. Старый советский КГБшникаш бу уьш. Царна кхин цхьа чӀираш тӀелийца уьш Ӏовдал бац, грамотный бу уьш, тӀаккха хӀорш хӀара дуракаш просто использовать дина. А уже бехбелла, и этим уже кхин юха болу меттиг бац. А окхарна ца лаьа, иштта цхьа явна, къайлагӀам нах бойу кхара. Чу а буьхкийта, мотт бетта шадерг до. Ну, Гантамировари, мила варш, Закаев цу тоба ву, старый, старый КГБшникаш бу варш. Старый, старый советская номенклатура ю варш. Кхийти шу? ХӀорш бу варш. Кхара хӀорш Россия дуьхьал хила бац боху церан аргумент хӀун ю? Кадыров Ахьмада Россиян джихад кхайкхадеш дара, а тхо всегда за Россию хила ду боху цара. Всегда за Россию хила ду. Тхо за Россию хила хилча, аша хӀунда ло оцарна боху кхара? А Путину хӀун боху? Путину хьо за Россию ву, я хьан взгляд, хьан идея, плевать Путинин. Путинин шена верный болуш, ша шийла умный болуш, шийла хьекъал долуш а болуш, ша бохучунна тӀехь хир болуш болу нах беза до конца. ХӀун а хила, хӀинца го шу украинцы, хӀинца туда-сюда. Они не пошелохнулись. Всё, лаьтташ ду за Путина, бохуш лаьтташ къамел деш бу. Иза цундела беза уьш. А хӀорш шайна ахча делчий, хӀорш юкъара Западан бухкар ву Путин, кхин дийр ду, важа дийр ду. Иза, например, Венесуэлехь и Росгвардийнаш хилла боху цигахь охранять деш цхьацца. Амин Кадыровч, Мудыровч, разные всякие. ДӀабахийта. Цаьрца даьттуьйна боху иза, в том числе Венесуэлехь. Венесуэлас даьттинарг, как гипотеза, Мадуро даьттина волу американцашна. Иза даьттина волу, цо Патрушевн наркотикаш лела, цӀенош лела гӀитта, цо уггара боьхо кху дуьнен чохь деш верг Патрушев ву цхьаъ. КхидӀа, самый цу Россия, цу Путинал а боьха Патрушев ву. Иза Зеленский, юххехь хилла Ермак вари, Зеленский, Украинехь волу Зеленский, Ермак. Цуьнан доттагӀа ву Ермакки. Идда шу, Кирилл Буданов хир ву иза. Ваша цхьа тоба ю Закаевс, мичахь Львовехь йиллина цхьана, хьан цо ца йиллина, цхьа хьан йиллина цхьа хир ю цига, Дудаева улица хьабиллинчу хенахь, Патрушевс и хьахдо. И бохург ду, Закаеви уьш цхьаьна бу бохург. То есть Закаеви хозяин хуьлуш ву Патрушев. Иштта обычно хуьлуш ду-кх иза. Иштта ю кхузахь система, короче. ХӀинца шай вацахь цӀе йоккху Кадыров вара ца йоккху, кхара ца йоккху, ца бойла шай цхьана гӀуллакхана бе. А вуьшта авторитет хьалайоккху цара. ЦӀе йоккхуш, дов долуш санна, я цхьа кеп йолуш санна, иштта цхьа хӀумаш леладеш. Видишь же? Иштта болх бу беш. ТӀаккха Патрушевс даьттича, Мадурос даьттича, цо показанеш лур ю Патрушевна. И Дала наркотикаш лелош ву. Хьан хетарехь Путинс даьттина хила мегаш а ю иза. Путинс даьттина хила мегаш ву Мадуро, ша Ӏадвитарг. Патрушев, хьалха цхьана хенахь цхьа американский цхьа кино гира суна, что типа Путин иштта боьха вац, но цунна гондахь йолу и система КГБ, военный, и система ФСБ, церан и система цара лелош ду, а иза как бы иштта как бы, муха эр дара, Зеленский муха ву, тоже кхин Зеленский карахь кхин ма, он просто роль играет. Роль играет. Цуьнан карахь кхин дукха хӀума дац Зеленскийчун. Просто иштта дуьйцу кхин дац. Актер дӀа а хӀотта вай. Цкъа цу юкъахь хила воцуш волу саго дӀа а хӀуттий, о, кху хӀумаш решать муха до. Там система работает. А это ты так просто как бы, да, вроде куьг та доккха, да, олу эцу во, эцу во бош, хьай, хьай, копейк йоккхуьйту хьоьга. Хьай, боху, боху. Короче, иштта система ю аьлла хета суна. Кадыров Ахьмад вийчу хенахь, уьш шай нах хӀитта бан гӀерташ бара. Цунах гӀуллакх ца хилар. Но Магомед Даудов хӀоттавира Кадыровн юххе, Рамзанан юххе. Цо типа дечӀира эцна аьлла, иштта хьала а ваьккхина, иштта охьа а вина, иштта юххе Ӏаш ву. И Патрушев саг ву боху. Даудови, Закаеви, иштта шайла цхьа тоба, цхьа тоба ю. Кадырови кхузахь болу нах, уьш давить беш бу цара. Идда шу? Уьш шайца система ю церан юьйцуш. Болх беш. ТӀаккха хӀинца дукха деха дийцча ма дукха дӀадоьдур вара, сахьт ду аса дуьйцу почти. 4-го 25 апреля, 25 апреля 18 шо кхаьчна волу Адам Кадыров официально пост секретарь Совета Безопасности апреля, 25 сох апреля хӀоттавира. Секретарь Совета Безопасности Чеченской Республики. До этого он был назначен начальник отдела обеспечения безопасности главы Чечни Рамзана, а также куратором регионального МВД по Чечне и ряда других силовых направлений. То есть он возглавлял безопасность на уровне республики, включая защиту ключевых объектов и самого руководства. Ну, номинальной должности. 4-5 декабря, ночь на 5 декабря, беспилотник кхийтар Грозный сити чу. Декабрь. Абон, цхьа бутт а бутт, 40 де даьлла цул тӀаьхьа. Грозный сити бохуш йолу, на 28-й этаж чу беспилотник кхийтар. Цу чохь яра расположенный Грозный сити Совет Безопасности Чеченской Республики, основной офис, рабочий помещение йолуш. То есть Адам Кадыровн йина покушение яра. ХӀинца можно цу хенахь дара и дуьйцуш, хьахдеш дара иза, но хӀинца можно более-менее уверенно сказать, иза цунна тоьхна яра. Цул хьалха, 24-й, 5-й декабрь, царна цига толий, Ачхой-Мартановский ФСБ туьйхира. Буьйсанна туьйхира. Цхьа а мент цу чохь, цхьа а ФСБшник воцучу хенахь, Ачхой-Мартановский ФСБ. И хӀунда туьйхира именно Ачхой-Мартановский? Для меня пока это до конца не ясно. Загадка, короче. Может быть, не знаю я, со кхеташ вац. Может быть, ас ФСБ ца етта баьхна дела дара иза. ТӀаккха цу ФСБ сан дело лелош берш, и Ачхой-Мартановский ФСБ ю, главный ФСБ Дмитрий Кечкин и главный ФСБ Чеченской Республики ю бохуш йолу. Уьш а бу. Сан гергарло нах хьийзабеш, дӀабуьгуш там, Закан-Юртара Медведь ву бохуш йолу Ибрагим, Дадаев Ибрагим, уьш бу лелош, и болх лелош берш. Цара цу чу туьйхира. Цхьа а ФСБшник ца вийра, я со кхеравала везаш хир ву, я так и не понял, и хӀунда дара цара динарг, именно Ачхой-Мартановский, хӀинца кхетаза ву-кх со до конца. ХӀунда туьйхира цара цига? Буьйсанна 4 даьлча, 3 даьлча, 4 даьлча Ӏуьйранна чу туьйхира, цхьа жимма егара цхьа кабинет, цхьа ши компьютер яьккхира ю цу чохь, кхин цига цхьа архиваш яц цигахь, цхьа хӀума дац. Ца хаьа, может, ца хууш кхетта хила мега цигара Ачхой-Мартановский, менташна туха а бевлла, цхьа юх-юххехь ю иза, цу чу кхетта хила мега. Да, и для меня пока это загадка, да, я не знаю, хӀунда туьйхира цара цига. И туьйхира цара, юха хьал кхечу шиннахь казарми чу туьйхира цара, цигахь нах белла ца белла ца хаьа суна. Именно буьйсанна тухар, ам понятно, казарми чу бийшина бохуш болу салташна тухуш ю иза. А здание ФСБ, шайн цхьа кабинеташ, следовательш чу Ӏаш болу кабинеташ чу, а цу чу тоьттуш хӀун хуьлу? Цхьа хӀума ца хуьлу-кх. Абсолютно просто пустой. Пшик яр-кх дац. И украинцаш иштта бу-кх уьш, дац. Цигахь йолу украинцаш юха а аьлла суна, кхахьпанаш ду. Проституткаш ду. Хиъний шу? И ца аьлча ца долу. Ша верг вац. КъонахӀий бу, летташ бу, ша дерг а ду. Просто цхьацца ерш проституткаш ду, самые настоящие. Хьал Ермак тӀера дӀаволавелла, хьал Патрушевца Аманехь встречаться а деш. Хууш верг хууш вуй, Швец бохуш ву цхьа бывший КГБшник, цо а дуьйцу иза, что они там встречались с Патрушевым и так далее. ТӀаккха цунна метта кхинаг хӀоттийна, ша ерг КГБ ю Украине. Ну, ша ерг-м олийла ма дац, конечно. Ну, дукха ерг КГБ ю, просто цигахь цхьацца нахаца, цхьацца американцаша, хӀотта ас хӀун хуьлу, хӀун, Ӏа цӀанлур йолуш юй вообще аьлча. Просто ша ерг, короче, до того далеко зашли, КГБ ю, короче, доцца аьлча, дац. ТӀом беш берш, просто тӀом беш бу, къам летташ ду, цхьацца патриоташ, шайн гӀарчӀа къонахий бу. А в основном, короче, вай цӀа хилларг ду-кх, короче говоря. ТӀом беш берш цхьаъ уьш бу, первыми на кафиров нападать деш, Удугов санна берш бу, короче. Къамелаш чӀогӀа до цара, Закаев санна. А по факту, короче, кӀад деш бац. Церан ахча а лахлуш дац, церан положение дика ю церан, ша дерг а дика ду, церан нах ца хьийзабо, церан связь ю церан, массаьрца а ша дерг а ду церан, и дийна а буьсуш. Кхин дӀаберш ле. Кхин дӀаверг вуьйш ву, кхин дӀаверг, короче, ву, туда-сюда. Короче говоря, 4-го, 5 декабря цул тӀаьхьа хӀинца и ГУР тоьхна элира. Суна ца хаьа ГУР ФСБ Ачхой-Мартановский хӀун дан етта, цу чохь цхьа а саг воцуш, ша ГУР ялахь. Хьал военкоматча, может быть, местный ФСБ хила мега, как гипотеза боху ас. Может, местный ФСБ. Шайна тӀе подозрение дӀаяккха, Ачхой-Мартановский. Шу тоьхна цара иза, типа ФСБ яц аьллийта. Юха тоьхна бахьа ма ца баьӀй, Кадыровара дӀахьокхур ма буй. На самом деле, ницкъ ма Кадыроваргахь бу. Просто бакъо по закону, по должности Кадыров лахара лаьтташ ву. Просто Путине подчинённый ву иза. Видишь? Но если лиъча ма Кадыров ву, и ша ФСБ зачистить, цуьнгахь ницкъ бу, Росгварди ю, кхин шиза, дуккха убийцаш бу, салти бу, эпсарш бу, дуккха ю, ницкъ бу. Иза, короче, иштта хьал лаьтташ ду. Юха Грозный Сити чу а тугӀий, ну, Кадыров Адамин хӀума ца хилий хаьа вайна, хӀунда аьлча цхьа чойнехь вац, иза цхьа хӀума дац. Короче говоря, иштта движение хуьлу Грозный Сити. Юха хӀинца машина хаьккхина вухуш авари йина боху. Авари, например, иза чӀогӀа-чӀогӀа излюбленный метод ю спецслужбашийн. ХӀорш хьерабевлла санна иштта лелаш а бу, дуккхуш авареш йина а бу, это всё и так знают. Эцу, ну, дийна бисаниг санна цу чохь хилларг, за рулём хилларг вуй, может, тормоз отказал. Юха компьютер подключить йина, Мерседес яла, кхин яла подключить йича, гур ма дуй иза. Может быть, дуьхьал машен кхоьссинарг цхьа использовать вина, цхьа торпеда хила мега дац. Вийна боху иза, бакъдалахь. Вообще цхьацца болчара вообще сага ца вийна, отбойникех тоьхна боху. Машен галаьлла хила мега. Это предстоит выяснить экспертизу. А кхаринца шадерг лачкъадара, иза одна из причин, тайна следствия ю иза. И гучудаккха гӀерташ ду кхара дуьйцурш, массара Кадыров вийна, Кадыров лазвина, цуьнан хӀун хьадинарг хилла, важа хилла бохуш. Охьахиъна хьал цхьа Карпенки, цхьа Золкини бохуш, цхьа гӀаьскхий, цхьа агентура ю-кх оцу Украине. Тоже цхьа проституткаш ду-кх, бехк ма билла, аса дукха алар дац, просто дерг дӀа ца аьлча йиш яц. ДӀахаийта дац, Золкини, Карпенки абсолютно фашистский, античеченский проституткаш ду. ГӀаьскхий вежарий бу церан дац. Цара вай хуьлуьйтур дара, шайн леттарш гӀаьскхий ца хилийта. Шаьш гӀаьскхий йолу дела дац, обрусевшие шаьш цхьа проституткаш ду. Иштта цара охьахевшина, иштта цунна свобода хир ю бохуш вай лийдеш ду. Яц цхьа а вайн свобода. Вайн свобода юьйцуш бац шуна уьш. Уьш Кадыровн меттана шайн кхин саг охьа а ван гӀерташ бу шуна. Вай маршо юьйцуш бац шуна цигахь сага. Вайн цхьа а хӀума дуьйцуш дац, маршо юьйцуш яларе, вай боккъал долу, вай нохчийн баланца бала хир бара шуна церан. Вай боккъал долу Ӏедал дуй хаьа шуна царна, президиум, Аяда, Алла Дудаева, кхиболу нах, царна цу Украинехь хаьа шуна. И хууш долу дела, и вай Украинано признать деш хенахь, именно цу Идиговица болх бина шуна церан юристаша, церан представительша, Идиговица, Алла Дудаевица, кхиболу вай цигахь болу нахаца. Ялла баттахь документ дӀадохьуьйтуш, хьадохьуьйтуш, составлять деш, дӀахоьцуш, хьахоьцуш, болх бина шуна цара. Ялла баттахь. Закаевица бина шуна цара. А уже и признать, потому что юридически нийса дан деза. КГБ-но, СБУ-но аьлларг Украина дийр ма дац, Россия дийр ду иза. А церан шайн юристаш бу, Верховный Ради чохь шайн депутаташ бу, шайн вес йолу, шайн дош а долу, шайн авторитет долуш нах бу, они не будут слушать СБУ. Просто СБУ вот так иштта чекхъяла хьош цига. Россия ма, СБУ командует всем, ФСБ командует всем. И цара признать йойти, бух хилар и ма дуй биргало. Юристаша боккъал болу украинский, и церан, вай Ичкери признать йина волу юрист вуй, фамилия даг ца йогӀу суна, украинец ву иза, воккха саг ву, велла иза. Признать дукха хан яьлла велла иза. Иза Югославия трибунал еш хенахь, Слободан Милошевичан, царна тӀехь еш, цу юкъахь судхо хилла ву. ЧӀогӀа опыт йолуш, гӀырчӀ аьлла юрист вара иза. Дала гечдойла, эр ду-кх вай цунна. Законно кӀант вара иза, законно гӀуллакх дина цо. Он чётко всё сделал. И он посмотрел всё, изучил вопрос, и всё полностью от и до юрист хиларе терра бух нисбеш охьабиллина цо. Именно Идиговиг гӀулани, вай президиумиг гӀулани. И хӀун бохург ду, и бен Ӏедал дац шуна вай. Цу украинский Верховный Радано подтвердить дина шуна, и президиум ду шуна вай Ӏедал. Шеконаш егий, кхин егий, цаьрга боху ас иза. Шеконаш. Шеконаш хила езаш яц. ГӀаьскхашца царна юкъаметтигаш лелош верг вуй, иза вай юххе вуьтий, хӀара катастрофа ю, катастрофа тӀедалийна вай, вай кхача дан гӀерташ бу гӀаьскхий. Вай кхача дийр а ду цара, вай иштта дӀадолла. Вай иштта а дац уже, кхин цхьанна метте дош хетчий, цхьанна Сири дахана, цхьа хӀума, цхьа авторитет цо. Просто врагиш хила, цига оццул эзаршка вай нах байийтина, охьахевшира вай. ХӀунда аьлла, первыми нападём на кафиров бохуш, и хӀума ша дуьйцуш, жуьгташна дуьхьал довла деза, Американ дуьхьал довла деза, кафиршна дуьхьал довла деза, тӀелетташ, сатанисташ гӀаьскхий бу вайна, вай я буьйцуш берш христианаш бу, керст нах, керст нах олу, би дош ца олу. Мичахь бу хьуна тӀелетта керст нах? Хьуна тӀелетта гӀаьскхий сатанисташ бу-кх, христианаш бац уьш даже. И ца хууш ма бац, и дуьйцуш берш, вайн чудуьллуш ду иза, вай, айса олар иза. Уже чудиллина и маттахь лаьтта иза. Он постоянно керст нах, керст нах бохуш. Ты повторяешь это просто. Яц, цхьа керст бац, уьш сатанисташ бу, Ленин пайхамар волуш, церан Ленин ву пайхамар, церан сатана, уггар дукха гӀаьскхий байина, цуьнан идеологи ю Ленини, шайн къам гӀаллакдинарг Ленини идеологи, иза церан мавзолей чохь, египетский фараон санна, пирамиди чохь Ӏуьллуш ву хӀинца а. Иш ю, и ю и гӀаьскхий, и ю и русня. Хиди шу? Уьш бу уьш. Цундела процесс ю оцу Украинчу йоьшшиг. Украинаш. Украинаш вай президиум дӀа а кхайкхина, вай нохчашца царна поддержка а еш, шадерг динехьарий, вай цигахь нохчий тӀемалой хир бара, вай цигахь ницкъ гулур бара, ну вай ницкъ ца беза, гӀаскхашна ца беза, украинашна ца беза. Потому что вай ницкъ хилахь, вайгахь бакъонаш хьаеха ницкъ хир бу вайгахь. Вай эпсарш хуьлий, вай салти хуьлий, вай тӀемалой хуьлий, вайгахь тӀаккха вай штыкиш хуьлий, 1000 саг, 2000 саг, 5000 саг, 10000 саг, вайга цигахь Украинехь дӀахӀотталур вара. Кечлур вара вайга, гӀарчӀ вай дӀа а хӀиттина. И ца дойтуш, гӀаскхаш ца дойтуш, латтеш дуй, цунна лелош ву Закаев, Закаев санна берш. Никогда Ӏедале, Нохчийчу Ӏедале вогӀур волуш вац цунна Закаев. Европехь а, кхузахь лело волу саг цунах тешар бац. Ӏойтар ву жима копейкех, там всё нормально, живи аьлла, Ӏадвитар ву, ве а ца вуьйш. Кхин верг вуьйр ву, а хӀорш Ӏадбитар бу. А дӀахӀоттеш верг цига чохь хир ву, я гӀаскхий хир ву, я эца Даудов хир ву. А Закаев Ӏедале никогда жизни вогӀур волуш вац шуна, Нохчийчохь. Его задача Ӏедале ван яц, Ӏедале вогӀу муттича, моттарш лелош, вай президиум ца гайта, вай нохчий бала ца, дуьненна ца бовзийта. Иштта и шен спектакльш лелош, ахчанаш луш лелош саг ву иза. И бу шуна вайна тӀаьхьа беш бу. Шун цунна гондахь мел лелаш ца хаий, хӀума дац, оппозици хила еза элира-кх соьга со, Дани ваханчу хенахь цхьа нах царна, охьаховш иштта хьо Закаевна, иштта и боху, важа боху. Сан цхьа а лачкъийна дац, ас прямо дӀабоху. Закаевга боху, шуьга боху, со къайлаха дуьйцуш вац, открыто дӀадуьйцуш ву, под запись. Прямо дӀа эр а ду. Дерг дӀа ца аьлча, йиш яц, хӀунда аьлча на грани катастрофы, на грани исчезновения лаьтташ ду къам. На грани нового геноцида лаьтташ ду. Оппозици хила еза тӀаккха, да, оппозици хир ву-кх бохура соьга цхьаммо цигахь. АхӀа. Оппозици, со нохчашна хир ву. ГӀаскхаш болчарна со оппозици вац. Церан оппозици, уьш бу Кадырови, Даудови, уьш бу вовшен оппозици. Закаеви. А тхо нохчашца ду. Тхо гӀаскхашца дац. Цундела оппозици тхо дац. Тхо позици ду. Тхо легитимный власть, Ӏедал поддерживать деш долу нах ду. Тхан единственный легитимный Ичкери поддерживать деш тхан президиум ю. Тхо къомо харжа а хаьржина, кхаж а тесна, шадерг дина, ла а леш, чекхболуш, хьабохуш болу нах царна ду тхо. Кхин тхан Ӏедал дац, я хир а дац. Остальное это катастрофа ю иза. Кхетий шу? Цхьа сатуьйсуш дерг ду, это сказки. Мы это уже сто раз видели. ТӀаккха хӀинца ТугӀи нападение йой, оцунна и йо, вуй вара. Грозный Сити нападение йой, и чу туху и цӀенош. Уьш чу ма тоьхнехь, уьш чу ма тоьхнехь, гӀаьскхи агентура ю-кх, блогерши, блогерши чу охьаховшийна Ӏаш бу Украине, постоянно гойтуш, цхьа абсолютно беспонтовый, да, гӀаьскхи белхалой бу-кх. Цара охьаховший, это хӀун а дина, это сами они сделали, это цхьа хӀун а дина, это инсценировка, это не по-настоящему было, это, цхьа чу етта юьллура информация. ТӀаккха суна уже гӀаьскхи шаьш цхьа мутить деш дуй, оцу украинцашца царна. Тоьхна, короче, видимо, цу чохь ву аьлла информация хила хир ю церан, цу чу тоха хьовса уьш, и потом украинцаша дина эр. Украинцаш Кирилл Буданови, ца хаьа суна, СБУ ю, я ГУР ю и церан, ца хаьа суна, уьш муьлш ю. Но шайн цхьа болх бу-кх цара цу тӀехь беш. Именно Адам хӀинца Кадыровн меттана лийр волуш вала Рамзан, ца хаьа суна, но цунна меттана кечвеш волчух тера ду-кх хӀара, дац. Ну, ман кечвеш. И вот сейчас происходит эта авария. Там взорваться ди-кх кхара массара. О, оказывается, цу Украине кхин мостагӀа хилла а ца хилла. И цхьа Адам Кадыров воцург. И ву-кх кхара дийнахь, буьйсанна вуьйцуш, и велла ца велла ца хууш, холчахь болуш. Ву-кх хилла кхеран я ца хилла цу операцехь. Суна биргал ца хаьа, спекулировать не будем, ца велла, иштта чӀогӀа лаза ца вина олуш хеза суна. Цуьнца хилларш лазбина, цхьаъ чӀогӀа лазвина боху. Лазвина цхьа пӀентка гина боху, ца хаьа суна, хӀун хилла. Но в любом случае, Кадыров Ахьмад вийчу хенахь, иштта попытка яра церан. Шайнаш дӀа чу а бохку, шайнаш юкъа бохку, короче. Цу хенахь вукху ца хилар. Путиннаг тӀеделар, Путинс Рамзан дӀа а хӀоттина, всё, будешь мне служить аьлла. Рамзан Ӏехавира, юххе ФСБ-но Даудов хӀоттина, да хьан ден чӀир эцна, суна хӀара вон, важа вон аьлла, и движение йина, Ӏехавира, на самом-то деле. Уже атта ма вара, Ӏамаделла лело хӀара. ГӀож хьекъал долуш вара, окхунна ничего ца хаьара, вообще 27 шо кхаьчна вара цу хенахь. Кхаа шарахь 35 лет дара по конституции хила дезаш. На 30 лет охьаяьккхира конституция. Срок президент ван мегаш, цу хенахь президент дара должность. ТӀаккха кхин кхаа шарахь Алханов вара, я шина шарахь Алханов вара, цул тӀаьхьа хӀара хӀоттира. Окхуьнан вообще 80 бен дац, оха Адам ву бохуш. ТӀаккха 30 шо кхаччалц кхин 12 шо ду. Тоже цхьа и конституция цхьа хӀума хуьйцург ю кхара. Но соьга хаьттича, боьдуш болх бу против того, чтобы Кадыровара Ӏедалера дӀабаха. Но бац вай маршо яйли, вай маьрша довли, я вай дайъан болу нахана чӀир эций, дац. И чӀир къайлахийта гӀерташ, шаьш цунна декъа болу дела, Кадыровн меттана Ӏедале а баьккхина, цуьнан ахчий шадерг дина, но ца баьхьа, Кадыровехь ца баьхьа, цунах кхоьру, цуьнгахь ницкъ бу. Цо ша и тӀом болуш хенахь, шен цхьа сехьа ваьлларг, шен дех тийша а теш сехьа ваьлларг, шена ямарт ца луш витинарг, массарна гаранти чекхъяьлла, шен дош лардеш, гаранти елла боху цо. Он сохранил им жизни, цунна гондахь беш. Начиная хьал и ког боцучун тӀерий, кхиболчарний, он их всех за гӀазкхий уьш уничтожить бан чу бохкий гӀерташна, и ца дойтуша, цо битина уьш. И цуьнан надёжный, верный нах бу цуьнан гондахь. Убийцаш бу, разный тайп-тайпана бу. Но и шайга дӀаяккха йиш ю и тоба. Третья война, третья чеченская начнётся, вот сейчас начнётся бохуш. Дуьйцуш бу постоянно гӀазкхий оппозиция ю бохуш. Хороший русский бохуш йолу. Оцу русскийчарел хуже болу русский бу уьш, кхуза Европехь болуш. Ходорковский, Яшин, Машин бохуш. Оцу русский бу имперча, Россия болу. Царел хуже бу уьш кхузахь берш. ХӀунда бу? Цигахь берш кху Европана, Западана хуже буй, имперча буй хууш, уьш нерукопожатный буй хууш, шу ма йоций хууш бу. А хӀорш кхузахь демократи бу шаьш, за Европу бу шаьш, за Запад бу шаьш бохуш, вайна гӀоле кхераме алсам бу хӀорш. Потому что я цхьаъ шу, цхьа имперский, цхьа кетар мезий ю. Иди шу? Цундела и болх бан гӀерташ. И для этого нужен чеченский народ. Пекъара, миска, его величество, господин чеченский народ еза. Юха а хьала а гӀаттина чу хахка. Кадырован чу хахка. Цкъа цуьнан кӀант вен вийна, юха важа кӀант отравить вина, юха вукху кӀантана цхьа хӀун а дина, бомба а йоьллина, вукхунна цхьа хӀун а дина, даьлла шайн цхьа кечйина планаш кхин хир ю-кх церан. И дина, Путине и цуьнан йолу поддержка и дӀаяккха гӀерташ бу. Путин воцург а ю кхин поддержка Кадырове. Дуьнен чохь массанхьа шен наладить йина, шен цхьа движенеш хир ю цуьнан. ТӀаккха цундела везаш ву, цхьана Кадыровна везаш вац, Кадыров система ю иза построить йина. От Делимхановых там дуккху, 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 царна массарна а везаш ву иза, и витит цигахь. Ну, уьш как преступники бу, Европан, дуьненна а хууш бу, уьш бу. Вайна вай дайан массарна а хууш ду иза. О Западан массарна кхерамаш дийсан бу уьш, преступникаш бу уьш. Они сейчас нового гӀаьскхи хьан войтар ву. Даудов ца войтуш, гӀаьскхи войтар ву. Даудован. Я думаю, после этого кхин вуьтур вац Кадыров шен юххе. Хотя не знаю, цуьнан Кадыров карахь ду дац. Цуьнан зам уже шен кӀант хӀоттина цо Даудовн меттана. Зам хӀоттина. И посмотрим. Цу юкъара система. Билггал я не знаю. Но в итоге вай использовать дан дийш ду, чтобы вай оцу Кадырован тӀе латийта. ОьгӀазбахана цара дуккха нах ма байъни, дуккха оьгӀазбахана нах бу. Вот давайте вай тӀелета, шун даржаш хир ду, шун ахча хир ду, шун хӀара хир ду, шун важа хир ду, шун аьлла чу хахка беза. Но шаьш гӀур болуш бац. Шаьш иштта хьалха а бойла командовать деш, Закаевс бара кху чохь, видео ю-кх аса сайн канал тӀе чу йиллина. Оха хӀара некъ ларбе шуна бара, тхуна луьйш берш буй, цаьрца аша къастаде. Типа гӀаьскхашца ву Закаев, ас аьлча, цхьа пекъар, цхьа миска оха дуьйцуш дерг, со санна цхьана хенахь Закаевс юьйцуш йолу эшпашах теша а тешна, со ара а ваьлла, короче, ас, со лелхарч, иштта цхьа лелаш цхьа нах хир бу-кх соьгахь болу кхетам боцуш а даьлла, со, может быть, кхетар а вацара, гӀаьскхашна тӀе болх бе кхаьра сайга аллалц. Прямо соьга Закаеве гоно, давай гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла, дӀа а вигна со Страсбурге, Сайд-Амин Ибрагимове, ша йолу и гӀаьскхи агентуру, дӀа а вигна цигахь обрабатывать вин, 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 хьан вохушан, давай работать аьлла, Иштта постанова яра йинарг. И даллалц, может, со а тешар вацара. Со тӀаккха уже ца теша йиш яцара уже. Иштта, оха некъ ларбо шуна, аша тхуна луьйш берш совцабе. То есть, хӀара гӀаьскхаш цо аьлла, ас дӀааьллачу хенахь, суна ша вацара, шен кӀант вац кху, со вен воуьйтуш. Цо воуьйтуш верг цхьа миска пекъар ву, суна чухьохкуш верг, который кху дуьйцург цхьаъ ду аьлла. Кхидий шу, и ю кхара еш, и ду царна дезарг. Кхидий шу? Уьш бу, уьш нехан чотах, короче, вай хӀаллакдойтуш бу. Кадырован иштта чухьохкуьйтуш бу кхара уьш, дац? Вай ду чухьохкун дерш, нохчийн къам ду, давайте. ХӀара ву шуна враг туда-сюда, массанхьа а дийца долур ду. Кхидий шу? Иштта ю шуна картина настоящийнаг, нохчий. Вай Ӏеха ма дайталаш. Пауки в банке олу уьш, иштта цара вовшен бойур бу шуна. Вовшен бӀаьрг хьабаккха безаш бац шуна уьш. Но вай Ӏеха ма дайталаш цаьрга. Вай использовать ма дайталаш. Вай исламисташ дина, вайх каратисташ дина, вайх там сийна цӀе а латина, короче, вай бердах кхийса гӀерташ бу шуна. Вай шаьш йина йолу преступленеш вай къоман дуьхьал, иза яйа гӀерташ бу шуна, уьш кхин йоккха преступлени йина. Кхидий шу? Кхин вайга жоп дехалур доцуш. Кхин вайга жоп дехалур доцуш. Кхин а йоккха преступ, вай дин, къам хӀаллакдан гӀерташ бу шуна уьш. Кхидий шу? И ду царна уьйшаг. Потому что къам хӀаллак цара ца дахь, къомо цаьрга жоп доьхур ду. Цара мел динчу хӀуманах Закаевиг доьхур ду, Кутаевиг доьхур ду. Цу чу охьахевшина, цара дерстан къамелаш деш, цхьа кхерамаш дийша а гӀерташ, цхьа хабарш юьйцу-кх цара. Валла, билла, аша хьаьнга хӀун жоп йоьхур ю ца хаьа суна, шуьгара къомо йоьхур ю, ма хаьа суна шуна жоп. Валла, билла, йоьхур ю, поголовно хууш а ма ду, хьан хӀун дина ма хаьа, мила-мила хӀун дина ма хаьа. Цундела уьш Ӏедале баккха гӀерташ бу, чтобы и жоп ца дехийта. Ши-кхо шо, мел дукха а кхин хан яц шуна, хӀара шо чӀогӀа решающий шо ду шуна, нохчий. Вай цхьанна а хьалха Азербайджан тӀом бай, я не знаю, Турция ю, тоже чухоьхкуш, тоже цхьа шайн кӀур-кийга беш. Цига вай цхьанна метте вай тӀом бан ма дахийталаш. ТӀом бан вай гӀо боху, просто ши шо ду шуна. Вот год, два, максимум три. Давайте просто шайна гур ду шуна. Иштта хӀума ма дац, дац? 2-3 года. ХӀара ша долун хийцалур ду шуна, хӀара дин дуьне хийцалуш ду шуна. Новый мировой порядок дӀахӀуттуш ю шуна. Дуккха боккха тӀом хила мегаш шуна. Вай деша а доьшуш, ахча а гулдеш, ша болх бечара, гӀарчӀа чӀагӀдалийтийша вай, буквально 2-3 года ша дика хийцалур ду шуна. Ша вега а вара, ша кхаьрна моьтту, они там, олуш цхьа гӀаьскхи цхьа выражение ю-кх, Бога за бороду держат, олий. Или как у Христа за пазухой, иштта шаьш бу моьтту кхаьрна. Бац шуна. Вай карахь, вай дойуш, вай хьийзаеш, вайн ницкъ кхара латта бахьа, вайн тӀаьхьа кхара харц вара ницкъ вайн тӀехь латта бахьа. Вайла ледар ю шуна церан положение. Вай карахь цхьа хӀума дац кхин, стагӀанлерчу дийнахь дац, Нохчийчохь Ӏаш верг вуьйцу ас, например. Но даже Нохчийчохь Ӏачул а гӀу ю шуна церан положение. Лаьттар болуш бац шуна. Просто ваьш инструмент хилийта, использовать ца деш, вай нохчийн къоман гӀуллакх вай деш далахь, вай нохчийн къоман вай лууш далахь, вай президиум ю шуна, вай Ӏедал ду шуна, вай нах бу шуна, дӀа а хӀиттина, оцу нисса новкъа тӀехь, нисса новкъа тӀехь, короче, дӀадаха деза шуна вай. ТӀаккха бу шуна вайн толам, тӀаккха бу шуна хӀара ша волу Запад вайга хьош ю шуна. Вай вовшах а кхетта, гӀарчӀа аса Идигов вина, Алла Дудаев вина, аса президиум кхин а нах бу шуна, шуна белла моьттуш болу нах бу шуна дийна. Оцу царна юххе дӀа а хӀиттина, вай гӀарчӀа вай дӀахӀиттина, вай дуй единый гӀарчӀа вай кхеташ а ду, цигахь муха ду, управляемый аьлча кхеташ берш буй, хӀа, ас сайн луъург дийр ду, хӀа, ас признавать ца до. И бохуш дерг, тӀаккха уже хьоьга карахь дац. Дудаев хӀунда ву уважать? Массара а Жовхар, Жовхар бегӀар. Цундела ву Дудаев мирехь уважать. Потому что цо аьлларг чекхдолий хаар, цуьнца цундела договариваться дора. Иштта вай дӀахӀуьттий, вай ша дерг а нормально хир ду шуна. Вай ӀегӀа ма дайта, вай ле ма дайта, вай цӀарах ма кхиссийта, вай гӀаллак ма дайта. Дукха хан ца йисна шуна. Шайна ма-тов бороться дайта, Кирилл Будановиг дайта, Закаевиг дайта, Зеленскийчуьнга дайта, шайна луучуьнга, короче, шайна луучу агӀо, короче, бороться де аьлла. Только без нас. Тхуна аша лелош дерг нохчийн къоман дуьхьал ду. Со уверен ву-кх, со хӀара шадерг гуш ву, хезаш ву, дуккха а ца дуьйцуш Ӏа. Просто оцу украинчаца царна тӀом беш бу уьш, церан хьал дика а дац, тӀаккха юха вай хӀума галдаларна а кхоьру хӀинца со идиговец стримаш еш ву. Хьо цхьана Ӏедал юкъехь вац со, абсолютно независимый со. Со идиговах зависимый вац. О дуьнен чохь цхьана сагах, цхьана хӀуманах контроль ец, отчетность йолуш вац. Цхьана саган. ХӀун ден, сайн совесть со воцург. Видишь? И цундела цаьрга шайна ма-тов, шайна луъург лела а дайта, шаьш дуьйцург дийца а дийцийта. А мы будем наблюдать. Мы будем наблюдать, смотреть, фиксировать. А что такое случилось? А хӀинца хӀун ду лелош дерг? ХӀинца Ӏедал къуьйсуш бу аша. Ӏедал къуьйсуш бу. И вай ду хӀинца чухахка дийш дерш, вай ду использовать дан дийш дерш. Ма дайталаш вай использовать. Цхьанна а метте. Хили шу? Цхьанна а метте вай использовать ма дайталаш. Вай хан тӀекхочуш ю шуна, нохчий. Вай хан тӀекхочуш ю шуна. И окно возможности олуш йолу хан хьан тӀекхуьттуш ю шуна. ТӀе уттар ю шуна. Хили шу? Вай тӀе уттар ду шуна, вай цӀа а гӀур ду шуна, вай цӀахь вай пачхьалкх дӀахӀоттор ю шуна. Хаза гӀарчӀ аьлла, демократически, бусалба нах а бехаш, керста нах а бехаш, ша долу къаьмнаш вай махкахь бехаш болу нах цхьанний бакъонаш юха а ца еш, ша волу саг ваха йиш йолуш. Кху Европехь муха ду хьан бакъонаш ю-кх? Хьайна луъург нахана ахь новкъарло ца йича, хьайн бакъонаш хьан лело йиш йолуш. Вай иштта дехар ду шуна, вай бух бу шуна, вай пачхьалкх а ю шуна, вай къонахий турпалхой бу шуна оцу некъа тӀехь чекхбойла хьаъ бохуш, лаьтташ, ларай деш, и шадерг а. Просто вай гӀелдина цу тӀамо, кӀелдитина, ма-дарра аьлча. Но хӀинца вай полностью истребить дайта гӀерташ бу. Цунах гӀуллакх хир дац. Дала мукъалахь. Иштта стрим ян лиъна-кх суна, тахана шуьга дац, дийца а дуьйцуш, кхетийта. Так. Ой, да, абсолютно точно. Абсолютно точно. Так, вежарий, йижарий, шун массарна Дела реза хуьлда аьлла лаьа шуна. Лаьа суна кхарна Дала мукъалахь гӀазкхи маттахь йийр ю вай стрим, хӀара кхидерг а дуьйцур ду вай. Ламаназ, Дела реза хуьлда хьуна, Жаберло, ва Ӏалайкум ассалам. Баркалла, дика стрим яра, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, ша дерг а дика хир ду шуна, нохчий. Просто вай главное хӀун ду хаьий шуна, вай нохчий? Вай нохчий нийса некъа тӀе довлар ду вай. Разобраться дан деза кхузахь. Вайн до того и дезориентация ю вайн, до того чу йиттина эшпаший, просто 50 шо герга хан ю-кх сайн, например, 48 шо ду сан. Со кхуза хьавогӀуш 38 ду-кх сан, 37, 6, иштта хан ю-кх сан кхуза хьавогӀуш. Адвокат болх бина ас, нохчий хилла со, Россия волуш, тӀаккха цигахь шайга криминал, бандиташ, нохчий вай йойсакъи шайга, хӀунда аьлча вай всегда полузаконный латтийна ду, хьо мел чӀогӀа дешан юрист вала, муха вала. Криминалла аьшпаш буц чӀогӀа хуьлу. Суна чӀогӀа юха-юха ала лаьа иза. И криминал, и жоьлгаш яц, и бандиташ бац, уьш святой нах бу-кх, окху политика юкъехь болу хӀара нохчий бу бохуш болу нах бац, нохчий, кхиберш а. И аьшпаш буьйцуш, и криминал бандиташ бу-кх уьш. Ну, как бы нехорошие люди хила безаш бу-кх уьш. Валлахи, бу уьш по сравнению окхаьрца нисдича святой нах. Просто ши тӀам баьлла, ира а бойла, дӀабаха йиш йолуш. Оццал буьйгӀаллий, аьшпий ма бу кху юкъехь. Просто шу кхетар доцуш, да, дийцча, да, потихоньку, потихоньку вай довза а довзийта вайн, шуна дукха хӀума гина хила, просто со адвокат болх бина, и шадерг сайн гина волуш а, со цецваьккхина кхара. Иштта аьшпаший, буьйгӀаллий ю кху юкъехь йоллург. ХӀинца шу. Ткъа цо муха дара олуш, аӀузубиллахӀ, шайтӀо бахар бо, Ӏад дийлахь со, со дона цецдаьлла, короче. ШайтӀа цецдер долуш хӀумаш ду кху юкъе доккхуш. Цундела, вежарий, йижарий, атта хӀума дац хӀара кхета, разобраться дан, но вай кхетий, вай аьшпаш, вай лелалур дац цхьаннига а. Видите шу? Цундела Дала аьтту бойла, Дала Ӏалаш дойла, Дала лара а дойла вай нохчийн къам. Ша дерг а Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Кхана гур ду-кх вай, Дала гайтахь. Ӏадика йойла.